Tangso Julai Dal Shini Shalmari Fongjora Gumati Hankor Khwtwng Ampi ADC Constituency ni Chechoa Community Hall Nago TDC Habore Bahakti Amsini Burirok Khwtwng Khwlaijakha Thagi Manjaka CM Purna Chandra Jamatia Amsini Ebele Pathanlal Jamatia MDC Sodagar Kolai Khoi Juda Juda Adagrok Asala Manjangne Adorno Risha Kanui Lamshango Lo Jati Kathar Mosangi Panda Jangsevirikha Aboriaglo Dafano bahake mutangnai bubagan jawab bahake Khwlaijakha dong busuk jorati bubagan logai na abo nako pore kok sawe khnarika manjangnai nograi rok Khwtwng sini long khai ka seswa bisi go joto yak khwlaijakha ka sini busang wai MDC bani be aro contribution dong bani phan be aro sobaja 100% bakhe yak khwlaina sini ni Khwtwng sini ro ka sini ala gabo selai pele khabu to Bukuzunu Ina pedi Jotono party yang berloi nai Baru ni Hamzah muni bisit ini ya berloi tunggu Seng Ampi Amchaio ni sesuai kami Khwlaijak sesuai hall Khwtwng bagnani bagai sini ubagra netrite seng titi edisi ni hapangni ngoi joto bisiwo seng Khwtwng bagmani program khai tongo haste gnangoi tini busung oro jaga phai tongo o jaga chini borom gana MLA sok phaijak borom gana MDC sok phaijak chini borom gana Komal Jamatia sok phaijak seng joto no sibo je chini Khwtwng bagmani bisi te chini tiprasani culture no seng promote khainani bagai promotion khainani bagai chini bukuro ni chini mungmate bukusugo karnani bagai ching haste gnangoi mahai chateo tongo tini ching oro chimiya joto Amchaio no mahai chamang cholai tong nge chini titi edisi haphangni hoite ching mahai chamang khaimani bising te ching chini odhikar chini manthai ronambo ching awareness khai tongo je tabo phana chini tiprasana ni je manthai chokthai tongmani rona kwbangma Amchaio sia tongma ronambo ching salainani bagai tei bubagrani message ching thanchani bichingti bahike bwskango agoglaimanai bwskang agognani bangai ching tma khaini nangnai omahairokno chini bubagra message rok manroknabo ching joto kamio joto Amchaio thangoi o message khlai ambai